Cześć moi drodzy, witajcie, mamy ostatni weekend czerwca. To normalnie tak zleciało, nie wiem po prostu gdzie ten rok umyka, ale dzisiaj jest bardzo ważna okazja, ponieważ dzisiaj w sobotę 29 czerwca obchodzimy taki ważny dzień w naszej metropolii, kierunek GZM. No i właśnie w ramach tego kierunek GZM odbywa się naprawdę mnóstwo ciekawych wydarzeń, spacerów historycznych, pokazów różnego rodzaju. Mamy też przewózki historycznymi i karusami, ale ja, pozostając lokalnym patriotą, idę zwiedzać Rudzką Kuźnicę. Wydarzenie naprawdę na najwyższym poziomie, ponieważ przygotowane przez Stowarzyszenie Turuda, więc wiem, że nauczę się dzisiaj bardzo dużo i pozyskam nową wiedzę. Jest totalnie gorąco, no nie mam dzisiaj zbyt wytwornego anturażu, bo po prostu przysłowiowa tapeta spływa. Ja na razie idę w odwrotnym kierunku do miejsca spotkania. Mam nadzieję, że zdążę, ale coś Wam chciałam pokazać. Słuchajcie, tutaj przede mną majaczą ruiny wiaduktu. Tam. I widać takie zaślepki betonowe. I nie wiem, czy pamiętacie, ale jeszcze w zeszłym roku chyba tak naprawdę ja miałam gdzieś tam w połowie drogi na tym wiadukcie zdjęcie. To jest wiadukt kolei piaskowej i to jest ta sama kolej piaskowa, którą kiedyś przemierzaliśmy z Orzegowa na Sząbierki trasę. No, można tam jeszcze wejść na te ruiny, ale ja będę te linie kolei piaskowej jeszcze przemierzać. Tak jak ostatnio szliśmy, co było w dokumentacji zdjęciowej, z Orzegowa na Sząbierki. Tak, teraz będziemy szli z Orzegowa, ale w kierunku Biskupic. Mamy 28 stopni. Ja mam litr wody ze sobą i nie wiem, czy mi wystarczy. Próby założenia czarnej koszulki zakończyły się fiaskiem. I gdzie zmierzam? Bo zmierzam na miejsce spotkania przed siebie na ulicę Potokową pod kapliczkę, która kiedyś była piekarokiem, czyli takim piecem użyteczności publicznej, gdzie mieszkańcy wypiekali chleb. I moja prababcia zawsze wspominała ten chleb autorstwa swojej mamy. No musiało być pysznie. Podobno najchętniej odwiedzanymi przez turystów miastami w Europie są Londyn, Paryż i Rzym. Rzecz jasna, każde z nich jest piękne, jednak niedługo będzie musiało ustąpić w rankingach istnemu fenomenowi turystycznemu – Rudzie Śląskiej. I wiecie co? Humor mi dopisuje, ale bynajmniej nie żartuję. Żywe zainteresowanie, jakie wzbudzają wydarzenia organizowane przez Stowarzyszenie Turuda, świadczą o tym, że coraz szerzej otwieramy oczy na fenomen naszego lokalnego dziedzictwa. Tym razem w ramach festiwalu mikropodróży po naszej metropolii, zwanego Kierunek GZM, Turuda zabrała nas na 2 spacery – po Rudzkiej Kuźnicy oraz śladami Karla Godulli. Dzisiaj opowiem Wam o tym pierwszym. A jest o czym opowiadać. Rudzka Kuźnica to urokliwa, usytuowana na uboczu dzielnicy Ruda, dawna osada robotnicza, a dziś zabytkowe osiedle. Ciche i baśniowe. Po raz pierwszy przejeżdżałam tędy letnią nocą. Oświetlenie ulicy Sobieskiego oraz zabudowa wywarły na mnie piorunujące wrażenie. Pamiętacie grę Ishar z 1992 roku? Dokładnie w tak magicznej krainie poczułam, że jestem. Podobnego zdania musieli być filmowcy kręcący w 2008 roku komedię po śląsku pod tytułem Zgorszenie publiczne. Kolonia robotnicza Ruda Hammer, usytuowana na granicy Rudy w Rudzie Śląskiej oraz Biskupic w Zabrzu, jest niewątpliwie jedną z górnośląskich pereł. Słowo granica jest tutaj kluczowe. Dzisiaj jednym krokiem możemy sobie dowoli przechodzić pomiędzy Rudą Śląską a Zabrzem, natomiast dawniej w obrębie osiedla mieścił się urząd celny, stanowiący jednocześnie przejście graniczne między II RP a Rzeszą Niemiecką. Sama nazwa Ruda ma związek z wydobywaniem w okolicy rud żelaza. Od średniowiecza do początku XIX wieku nad rzeką Bytomką w obrębie dzisiejszej ulicy Sobieskiego istniała kuźnica, stąd cały obszar zwany był Ruda Hammer lub Ruder Kuznice. Nasze baśniowe osiedle wybudowano na potrzeby pracowników zakładów przemysłowych Borsiga w Biskupicach. Pierwsza część kolonii powstawała w latach 1899-1906.
Na jej ówczesnym terenie znajdowały się 152 mieszkania w 26 murowanych domach z cegły, z częściowym podpiwniczeniem, położonych po północnej stronie drogi. Sklep, łaźnia, pralnia, kasyno robotnicze, jak i park. W drugim etapie dobudowano 12 domów mieszkalnych po południowej stronie drogi. Przy każdym domu znajdował się charakterystyczny chlewik oraz ogród. Domki budowano według tego samego charakterystycznego projektu. Różniły się jedynie detalami architektonicznymi. Przez osiedle przebiegała szeroka, nowoczesna droga wybudowana z żużla wielkopiecowego, pozyskanego z zakładu hutniczego Borsyś w Biskupicach, z kamienną nawierzchnią. Jej budowę zainicjowano w 1893 roku, natomiast od 1896 roku przez teren późniejszej kolonii kursował tramwaj elektryczny łączący Zabrze i Bytom. W latach 1908-1910 wybudowano szpital spółki brackiej, wykorzystywany jako uzdrowisko dla pracowników zakładów górniczych. W szpitalu mieściło się aż 300 łóżek. Rok 1922 przyniósł ogromne zmiany. Na skutek śląskich wojen domowych i plebiscytu Ruda została włączona do Polski, a Biskupice pozostały w Rzeszy Niemieckiej. Dotychczas ziemie te funkcjonowały w ramach majoratu rudzko-biskupicko-pławniowickiego, nierozerwalnie związanego z rodem Balestremów. Naturalną konsekwencją rozbicia terytorium była konieczność zapewnienia nowej infrastruktury. I tak po stronie niemieckiej trzeba było skonstruować nową drogę, obecnie to ulica Bytomska w Zabrzu, oraz linię tramwajową, na skutek czego w krótkim czasie rozebrano stare torowisko przy dzisiejszej ulicy Sobieskiego. Okazało się, że po latach świetności osiedle przestało być tak atrakcyjne. Zaprzestano więc dalszych inwestycji, przez co rozwój osiedla stanął w miejscu, a krótko potem zaczął się proces jego degradacji. Ledwo 25 lat po budowie okazałego gmachu szpitala spółki brackiej w 1934 roku złożono wniosek o jego rozbiórkę. Konieczność zlikwidowania budynku uzasadniono występowaniem szkód górniczych. Podobno rozbiórka miała stać się przyczyną konfliktu, jako że strona polska oskarżała stronę niemiecką o celową rabunkową eksploatację złóż podziemnych. Szczęśliwie wszystkie budynki tworzące osiedle przetrwały do dziś, dzięki czemu przetrwał również zamysł urbanistyczny twórców kolonii. Bryła główna wszystkich domów została zachowana. Po starej linii tramwajowej nie ma dziś śladu. W jej miejscu znajdziemy po prostu trawnik. Dzisiaj to sielanka i wszechobecna zieleń są wizytówką okolicy. Co ciekawe, wiemy, że w 1683 roku przejechały tędy wojska króla Jana III Sobieskiego, napierające w kierunku Wiednia. Sam król ominął wprawdzie Rudahammer, przejeżdżając przez Bytom, jednak, co jasne, to właśnie on został patronem wspomnianej już największej, jednej z 3 ulic w obrębie osiedla. Czy jakiekolwiek słowa, czy też zdjęcia, nawet takie profesjonalne, są w stanie oddać klimat rudzkiej Kuźnicy, malowniczość stawu Szkopka, a może dostojność lokalnego Annabergu, ucieczkę od zgiełku w środku ogromnej konurbacji? Nie bardzo. Musicie przyjść tutaj osobiście, najlepiej podczas wycieczki ze Stowarzyszeniem Turuda. Przepraszam za dogrywkę już z telefonu, ale jak możecie się domyślać, baterie po prostu chcą paść, bo mamy prawie 30 stopni i to kompletnie nie powstrzymało nas przed jak najbardziej udanym spacerem. Było rewelacyjnie, dowiedziałam się bardzo, bardzo dużo. Kierunek GZM to takie święto metropolii, święto również podróży, wycieczek w skali mikro, o tych naszych śląskich mikrokosmosach, ale wiedza w skali makro, absolutnie makro, więc jeżeli tylko będziecie śledzić Facebooka i Instagrama Stowarzyszenia Turuda, to z pewnością na kolejne takie wydarzenia się załapiecie, na pewno we wrześniu, więc proszę śledzić z zapartym tchem. Ja tymczasem, kochani, udałam się do jednego z pobliskich dyskontów, ponieważ zamierzam szukać zimnej kofoli, bo być może wielu z Was mnie skrytykuje, ale kofola to życie. Wiecie co, nie znalazłam kofoli, znalazłam takie coś.
tako się forszczeluje i że się będzie wiercić, miejmy nadzieję. No, lecę do domu się ogarnąć, ale wiecie co? Tu jest fabryka margaryny stara i ja Wam kiedyś ją pokazywałam, bo w naszym mieście na każdym kroku jest historia. Więc kochani, cieszmy się latem i poznawajmy lokalną historię. Dzięki, że byliście dzisiaj z nami.